bata. Nawala. Sorry, napunit. Huwag lang yung drag. Aragan lang ata. Meron. Meron Kret, meron ano? Yellow pin. Yellow pin. Yun o. Natay. Thank you Lord. Mahabol pa. Mahabol pa yung yellow pin. O baka matamaan ko ng ano ng hook. Gilagay mo na dyan. Thank you Lord. Yellowfin tuna. Estimated mga ano. Hindi, mga 7, 6, 7. 6, 7 yan. Fish on, fish on. Fish on, fish on. Thank you Lord, fish on sa trolling. Maliit. Thank you, maliit. Sinawon nyo. Inangat nyo pataas. Isda no? Nawala. Isda? Ha? Ano siya kanina? Lumalaban. Isda, natara dito. Maliit. Ayun o. Panunglim na sana. Ayun o ano. Dito. Ay, laki. Ay, tanigi. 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 Huwag na. Sige. Tanigi. Kawitin mo na sana. Ayun o. Hindi naman, nakapaon. Kalalapag lang. Tanigi. Thank you Lord.